Sotsiaalmeedia on viimastel päevadel täitunud murelike postitustega, sest Roheneeme saarte lähedal päevi ankrus olnud kruiisilaev, kus peal on hantaviirusesse nakatunud inimesed, peaks kõigi eelduste kohaselt jõudma täna Tenerifele. Inimesed internetis on veendunud, et kui nakatunud laevalt maha lastakse, saab alguse koroona 2.0 ehk uus pandeemia. Eksperdid lükkavad selle ümber. This is not coronavirus. This is a very different virus. We know this virus. Hantaviruses have been around for quite a while. This is not the start of a COVID pandemic. This is an outbreak that we see on a ship. Hantaviiruse puhul on tegemist viirushaigusega, mis levib inimestele närilistelt. Enamasti siis, kui hingatakse sisse viirusega saastunud tolmu, mis pärineb hiirte või rottide uriinist, väljaheidetest või süljest. Kui me räägime sellest kruiisilaevast, et seal on tegemist sellise hantaviirusega, mille nimetus on Andese viirus, ehk siis tegemist on sellise viirusega, mis levib seal Lõuna-Ameerikas, Argentiinas, Patagoonias, et siis Andes, nagu Andina mägedes, ja seda levivad need närilised, mis seal elavad. Meil sellised närilisi ei ole ja ei tule. Meil on teine kliima, teised närilised lihtsalt ei lase neid siia. Ja see Andese viirus, see on üks raskema kuluga haiguse põhjustaja, seepärast sellest räägitakse. See viirusetüvi on väga ohtlik. See võib kahjustada südant ja kopse ning umbes pooled haigestunutest surevad. Praegune juht on nagu selles mõttes erakordne, et kahtlustatakse inimestelt inimesele levikud, aga see pole ka veel ära tõestatud, sest et see on niisugune huvitav kruusilaev, see on niisuguse ökoturismi laev ja tegelikult nad käisidki Argentiinas, ilmselt käisid seal ka vihmametsas ja seal tõesti on see andide hantaviirus, mis on näidatud üksikuid juhte, mis inimeselt inimesele levib, aga üldiselt ikkagi hantaviirusi saab saada ainult kas siis nende aurudega, mis siis rottide või näriliste roojast või uriinist tulevad. Lutseri sõnul on oluline, et haigestunud saavad viimaks laevalt maha ja vajaliku arstiabi. Ta kinnitab veel kord, et see ei tähenda, et haigus hakkab Tenerifelt meie poole liikuma, sest kuigi see võib inimeste vahel nakatada, on see väga ebatõenäoline. Tõenäoliselt need, kes on terved, need pannakse kodusesse isolatsiooni ja kellel on siis haigussümptomid või kes vajavad haiglaravi, need lähevad haiglasse. Ja terviseametnikud on ju, kui see laev sinna tuleb, terviseametnikud on teadlikud, eks ole. Iga riik ka transpordib oma inimesed koju, nii et seda kõike tehakse väga kontrollitult, nii et meil ei ole mingiks paanikaks põhjust. Eesti kodanikke seal kruiisilaeval ei olnud, ehk siis ei ole see absoluutselt tõenäoline, et keegi Eesti kodanik toob seda viirust Eestisse sellest laevast. Ja teine põhjus, üleüldiselt meil sellised hiireliiki lihtsalt ei ole, kes on võimelised levitama seda viirust. Kui te nüüd hingasite kergendunult, siis üks halb uudis siiski on. Eestis levib oma hantaviirus. Siin nimetatakse seda Saaremaa viiruseks ning vaktsiini sellele ei ole. Sümptomid meenutavad tavalist külmetushaigust ehk köha ja nohu. Tihti need haigusjuhtumid lõpavad haiglats, ehk inimesed ikka haigestuvad üsna tõsiselt ja pikaajaliselt. Ütleme nii, et aastaselt, keskmiselt ma ütlen, umbes 20-25 juhtumit aastas on registreeritud ja me räägime nendest juhtumist, mis jõuavad Terviseameti nakkushaiguste registrisse. Mida me saame koristusperioodi käigus teha, kui me nüüd läheme oma keldreid ja kuure koristama, kus siis hiired ja rotid on ilmselt talvel ka tegutsenud, et siis panna respiraatorid ette, panna kindad kätte, kui me tuleme siis sealt koristamast, siis võtta riided seljast ära, panna puhtad riided selga. Niisugusi asju me peaksime ikkagi ettevaatuse mõttes tegema, sõltumata sellest, kas see kruusilaev seal Argentiinast seilab Euroopa poole või mitte.